Bathi bayakuthiywa lihlabathi. Ndike ndazama ukuyijonga le nto, ndipicotha, ndifuna ukuyi-understanda. Umzekeliso womdiliya, kube sekuthiwa ke ngoku phaya qhutyekekwe wenyaniso, kuthiwa abafundi bayakuthiwa lihlabathi. Kodwa you find uba today kunabazalwane abathi xa behletywa bave kabuhlungu. Uhletywa njani kodwa uthiwe uzawuthiwa lihlabathi? Xa ungathandwa, esithi umntu akakuthandi, uqhubeka njani xa kuthiwe uzawuthiwa? Sasesixelelwe nje, wothuswa masini into oyixelelweyo, kwasibe sekuzekeliswa ngomdiliya. Umdiliya mosi yenye into, thatha kwasasibe sasesifakwa phaa nathi emdiliyeni. Alibonke igama lenkosi, because of umdiliya, tabonke, siyakwazi uba udle, kodwa kwakusitya kamandi kungathethi, kodwa wawudibana nento erharha uthi bezowujonga sis. But before ngesikhathi uqala awukhange ucekise, wathi ngeshwa wabe sewuhlangana nokurharha, kodwa ubuqale ngokuswiti, ube sowuthatha amazwi ahlambelayo kulaa nto ibikuvise kamnandi kuqala. Why? Because iqala ubuve kamnandi. That is why uqhubekekile nje, because ubuve kamnandi. But now kwipesika yokugqibela, kanye kwibhanana yokugqibela, kanye kwiapile lokugqibela, xa uluvula kufika nempethu, wabe sewusithi xa uxela utabonza uthi ungaze uyityi into ezalaa nto, ungaze uzityi into zalaa mthi, zineempethu, zineempethu. But apha siyadityaniswa singabafundi, kuthiwa siyawuthiywa lihlabathi. Ayisazi, andiyazi heading uba ubunzulu bayo, kodwa ndisabona uba ke ndiyiphicothe, ke ndiyijonge ngenye indlela, ngoba inabo umsebenzi ubunzulu bayo. Kwazi kwehla kube kuhle, kodwa kuze kuphinde kube kubi, so sithi bekumnandi. That is why kuthiwa ke siyawuthiywa lihlabathi. Amen. Sinevumbi elimbi, ingoma kuyaculwa basebandleni. Ndizoninika ke bazalwane, njengokuqala lo nyaka, isiqinisekiso sonoba thina singabantwana bakaThixo. Zisenje loo nto, msumama. Gqibesa kwamaphutshumela, msumama, ndandithe sinegqwetha thina. Sakhumbula nkonzo abantu abatsha? Ya, ndandithe thina sinegqwetha. Ngoba sekona ngayizolo ndandishumela. Ndandithe thina sinegqwetha elisimelayo bomnqophayo. Uthi ngokwenileyo lifike limi igqwetha phambi koThixo, libe selithetha nezinto ongakhange uzithethe, lawugqiba igqwetha liguquke. Haleluya! Elisinqinelayo sowenza into embi, kodwa igqwetha lihambe lisilwele. Ngahlukana nabantu abatsha ndisithi masambeni sazi okokuba sinegqwetha. Unegqwetha amabhlayisi ohleli phaa kwendlini, lixoxele into zakho, xoxele. That is why kwelaa gqwetha funeka ufihle yonke into. Sihamba nalo, silala nalo, kodwa eli gqwetha alidikwa kusixo. Namhlanje ngizoninika isiqinisekiso sokuthi lo sihamba naye, lo sihamba naye. Hayi, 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 masithathe uvesi, I think u-6 8, andibone bona ke wena. Masithathe u-6, ikwekwe seyibindalanyana, ayiphethanga nebhayibhile kaloku, ibihamba oluhambo olungadibenanga nolu, yajikwa. Sisizazi ngo sihambe sijikwa, sisizazi sajikwa, kodwa jikani kangako siyongena kujikela, sesithi siyemabophe ekhofu, siyakwa ekhofu. ZikaThixo zinjani? Okwazi usifunda, wakasifunda, asiqale phaa ku-6. Incwadi kaYohane chapter 15, intlokondaba ithi umzekeliso womdiliya wenyaniso, abafundi baya kuthiywa lihlabathi. Yes, mntana. Verse 6, ukuba. umntu uthe akahlala kum, ulahlelwa phandle njengesebe, ome. Baze abantu bawabuthe, bawaphose emlilweni atshiswe. Verse 7. Ukuba nithe nahlala kum, namazwi am ahlala kuni, nocela into enisukuba niyithanda. Ukuba nithe nahlala. Le nto is about ukuhlala. Namazwi am. Nocela into. Esukuba niyifuna. Ngenxa yokuhlala nje. Apha akuthethwa nto ininzi. Just nje ukuhlala. Kufuna nje ukuhlala kwakho qha. And emveni koko ube sewunika isiqinisekiso. Uyacela into osuke uyifuna. Noba yintoni uyinikwe kuhlala. Uyabona ukuthi abonzika bendingena apha. Ndiqale ndama phaa emnyango. Ndazama ujonga okokuba ndizohlala phi. Ngoba igumbi ligcwele. Apha andinasihlalo apha. Uba bendinesihlalo bendizawusuka phaa ndiyohlala esihlalweni sam. Kodwa ngoba ndisazi okoba andinasihlalo sam apha, kumele ndifike ndime. Kuthiwa ngoba nabafana babizwa yini abasisi? Babizwa kwamani? Abasisi baqeqeshiwe, ababhuti baqeqeshiwe ngokwenkqubo yenkonzo. Bayakuwa ababhuti xa ungena emnyango, bakubamba isandla okokuqala, okwesibini bakuhage, bathi apha ekhaya wamkelekile. Malibonke igama lenkosi. Bakunika isiqinisekiso sento yoba sifuna ukhonze kamnandi, siyakwamkela. Xa ekuhaga laa bhuti, uba sowujonga ubuso bukaba uncaphayo, ufika uba uncaphayo because laa bhuti urepresente yena xa yemi phaa ese-asha. Malibonke igama lenkosi. Laa sisi xa yeme phaa urepresente uba uncaphayi, immediate ekuhaga ekubeke esifubeni. Malibonke igama lenkosi. Uthi wamkelekile. Emveni koko msima angaguquki, athi chu ubambe ngesandla, hambe phikaphika. Wena ke uyibhala apha emva kwakho, hambe phikaphika. Lasisile labhuti, hambe phikaphika. Umve phakamisa isandla omnye, umbone solathe, bese usho nasi isihlalo, ufike uhlala uzinze. Uthi kuqaliswa nje uziva wamkelekile, uhlala phantsi nje uyayiqonda okokuba ndisekhaya. Usenziwa zonke izinto nje uyayiqonda uba ndisekhaya. Malibonke igama lenkosi. Kuthi kushiwa kubizwa abafikayo nee-visitors, uqonda uphakama unamagqa ngoba usekhaya. Praise God. Ngoba wamkeliwe. Uthi uphakama usuka kule ndawo, uthi mna ke ndingutata uMagodo. Entliziyweni yakho uve welcoming, entliziyweni yakho uve ubumnandi ngoba ufike ekhaya. Praise God. Ngoba ufike ekhaya, fike uhlale phaa phantsi. Emveni koko uhlale phaa ulinde, ngoba umntu olindwendwe uyalinda. Malibonke igama lenkosi. Emveni koko ke untlondwe, emveni koko bese untlondwa. Kwazi ubona uba uzawamkelekile, awukwazi ungakhithi ufika kwindawo kuthiwa make sikhithi. Jesus. Haleluya! Ukhitha ngoba kuthiwa makukhithwe, ufaka amandi ngoba kusithiwa masiveni kamnandi. Praise God. Malibonke igama lenkosi. Bese untlondwa qonda mawamkele ke untlondwa, okuva shuko makwamkele untlondwa. Malibonke igama lenkosi. Kodwa ela nto ndizayithetha kunamhlanje, ukuba umntu ucela into, ndizokuyeka, uzokuyenza ubawo ngenxa yoba ufike wahlala. Yazinza unkolweni, bazalwane. Jesus. Ungabi nexhala utata umvaphaya ayiwana ngenzeka uyadlula umagoqo lo akathembi, kwenzeka uyodlula, uyadlula. Ngoba uyabonakala kwesi situlo uyapitsholoza, uhlala ngabo uyapitsholoza, ngathi uhlatywa zizinto, uyapitsholoza kwesi situlo, awuzinzi. Kodwa azinzileyo kucela into sube ifuna ayenzeki, ngoba loo nto izinzile, ngoba loo nto uhleli abe sekelito alibanye igama lenkosi. Qinisekile mzima xa laa ntwana yakho inobhekiti, tata ndinike imali, angakho yohoyi, kodwa xa ifike yahlala ithi, tata ndiphelele, uhambo lwam luthi ndizofuna imali yesikolo, ndiphelele, uba tata ikhona ibhedi ndingalala. Kaloku uqonda umntana wam uzozinza, umntwana wam uzohlala, uhlile lo mntwana, andikwazi ungayinyabile abantu besele ndiyifihlile, ngoba lo mntwana uhlile, lo mntwana uhlale phantsi, lo mntwana uzinzile, uthi tata ndizofuna imali yesikolo, uzinzile. Msimango uthi laa mali ubusoyifihla uba siyafihla singutata, xola uba ndibeke lo hlobo, ayisiyafihla fihla nyhani. Umntu athi ngaphandle waqhela uya ngeshori laa bhatyi, cimba ebhatyi wayifihlela semgobeni webhlukhwe, 1,000 yayingena emgobeni webhlukhwe, R1,000 ethi bencinci ibe straight, uyawubaleka ezilungise i-R1,000 le emgobeni webhlukhwe, uyi-ayina noyi-ayina phambi kwakhe, emane buza ndiqhumela into lena, uthi hayi, ndandiyigobe rongo. Funda ke dadewethu, ndandiyigobe rongo. Verse 7. Ukuba nithe nahlala kum, namazwi am ahlala kuni. Ndithanda sasibango bazalwane. Nocela into enisukuba niyithanda, niyenzelwe. Eso yavani osubuyithanda ayini bazalwane, oyithandayo wena, bathi ndiyayazi, ndiyayazi esingayicela thina, nam ndithi kwelaa group ngabe ndicela into ezibucu. Sonke bandathi masiphakamise ndala, ningacela ntoni masindi, ungacela ntoni kubawo, yazi into icela. Thina siyabethwa nguSolomoni, hayi siyabethwa thina, sifuna umene. Mna okokuqala naze zam imoto, imali zilapha phambi, imoto nemali, into zam ezo, imoto bawo nemali, yatsho ke ndithandela, cela undinike imoto nemali, ndiziyeke ezilonwa bawo, ndinike ukuba ndimilisele umsebenzi wakho, ngoba ndibona njenge-useless and ndicela bawo ndinike nje ndimilisele nje umsebenzi wakho. Ekuba kho mntu ebenicinga ngaloo nto, ayisukuba nithanda nibe seniyithola. Namhlanje ndifuna kwamama usithi kawuthetha, kudala ndithandaza, sele kwanele 2026, if andiphendulwanga nguJuni ndihlukana nentsindiso. Dala ndicela, ndifuna uhlale phantsi, khawulisa izinto ezicelileyo, that is ku-2025 asaphumelela, ngoba nathi namhlanje thatha amazwi aphume enhliziyweni yakhe, ukuba lithe lahlala kum, nokuqala into esukuba niyifuna, sukuba niyithanda, ubawo anenzele. Ndicela namhlanje phambi kokuba ufikelele kwisigqibo esithi useless into kuthiwa intsindiso, ngamaxoki langcola phaa kulaa cawa, ujonga zeziphi uThixo azenzileyo, zeziphi azenzileyo utali wakho, khawujonga uthini othiwa kenziwanga na. Emveni koko uthi ungayisihla ke intsindiso. Ndiyawathanda amagqirha wamzalwane, ivesi yawo le ayithanda kakhulu ivesi because ayakholela kwivesi. Malibonke igama lenkosi, ayakholela kwivesi. Malibonke igama lenkosi, ayacela amagqirha. Uba amagqirha azawubheka emlanjeni ayacela, amagqirha azawubheka emlanjeni ayacela, futhi ayenzelwa because ayakholwa. Kodwa thina sikwazi ukuhlala sibe sesizinza, similisela ukuqala kwethu. Sithi bawa uyayibona impilo yam, sathulula lo moya ungcwele ayaziyo isimo siphilayo, sanika umoya ungcwele amaziyo ukuhlala kwakho, sanika umoya ungcwele alala afute nathi, sanika umoya wenyaniso ahlala njalo nathi, awathi awuhlala nathi kuze kupheliswe. That is why asithandazi uthi bawo ingcwele, bawo namandla, sele kwanele, ndifuna uthathaka ngoku. Kudala ingcwina uthi awubandikala into egameni lakho uyawundenzela yaye esukuba ndiyithanda akuzundinika nje kodwa uzondinika into endiyithandayo. Uthe xa uphupha umntwanam, ndahlala naye erumini, ndava kuqala ndathi, boy, inene undishile na? Ndathi, inene nyhani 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 undishile na? Ndandagqiba ndathi, bawo, kuhle, kulungile. I-20 years ayisiyontwana kumntu ebengakwazi ukuthetha, kumntu ebengakwazi ukuhamba, yonke into uxhomekeka kwi-connection yethu, kodwa bawa kuhle okukwenzile, angekhe ndibeke tyala phezu kobuso bakho naphambi kwakho bawa mnatyala, kodwa ndilungiselele. Akamsoli uThixo, yathi ndiphiphanisele umsebenzi womntwana. Ngeso sikhathi akakagunywa, ngeso sikhathi ulala ebhedini, ngelo xesha usathambile. Ngathi, bawa, ndilungiselela umngcwabo wakhe. Akasoli uThixo okunyukisweko. Jesus. Athi mhla tathi uqapha sifumane report ethi lo mntwana kusoza kuphinde enze nto ngoba une-brain damage. Athi, nkosikazi, qhubekeka uze nabanye, lo uzoba luxanduva lwam. Uyeke lo lapho. Ndathi kuye, libandla eli, ndamkhomba ndathi, libandla eli, kulapho thina zandibona khona kokuba ndibakhathalela kangakanani nabantu, bandikhathalela lo mntwana mane bathi igama lenkosi, ibandla lizayo zokwazi unakekela masindi. Praise God. Zamfunqula novusa izinkwe, ndizamthatha nonjani Praise ngoba ndaqala ndanebandla lakhelwe endlini, ndanyamezela ibandla, ndabetha ibandla, ndalibeleka ibandla, ndahlenza intonga nebandla, ngoba uthi atyalayo ayigcini ibandla likaKristu. 20 years sayigcina nenkosikazi, 20 years sibolekisana ngaye, 20 years. Xa efika ku-20 years wathi, uThixo nenze kakuhle, wathi, uThixo nenze kakuhle, abonke igama lenkosi. Yahamba indodana igqityovasa, igqityotyiswa, xa ibekwe ebhedini, xa isiya umnina wayo wathi, mama, ikho nto enzekileyo. Xa yaye umamakhe wafika selebande, xa uthi umntana mama wenze konke, undondlile, uthetha akho nto ndingayenzanga. Ufika ixesha kaGabriel azomkhulula. Akunengoma ethi ndithi, ocelayo uyophiwa, ofunayo ofunayo uyovulelwa, ocelayo, ocelayo uyophiwa, Enhloko bazalwane, ahlabelela le ndoba umntakafilimu enamarasta enhloko, amana waphekusa, kanti siyayikhona indawo yakuyo mali bonke igama lenkosi. Uyophila. Ilungiselela ukuphakama bazalwane. Malibonke igama lenkosi. Ilungiselela ukume phezu kwesibhakabhakeni. Mabonke igama lenkosi. Abanayo mntanami. Verse 8. Kuzukiswa uBawo ngale nto yokuba nithwale isiqhamo esininzi. Niya kuba ngabam abafundi. Ukuba nithanda thwala isiqhamo esininzi. Niyakuba ngabam abafundi. Kaloku nje intasha siyabamba. Kufuneka emsebe wakuhlala. Emveni kokuba sothwala isiqhamo. Bese unikwa isihlangu. Niyakuba ngabam ke ngoku. Haleluya. Siyasazi abasihleli. Thina singabakhe. Abasilale. Thina singabakhe. Into nje efunekayo kuthi ukuba nje sithwale isikhalo. Makebanikela lenkosi. Emveni koko sihlale. Sihlale sizinze. Makebanikela lenkosi. Jesus. Oh. Oh, hallelujah. Haleluya. Hlala imeko sezingakuvumeli. Ayinkosi yasothukwa. Kusho ukutyisila kumbona. Uhlale. Uhlale utata. Kuthiwa kuwena kukhathali. Kodwa bangazi ukuthi uhleli entweni. Seli asisolo nto uhleli kuso comfortable. Haleluya. Uthekela ukudla. Wenzela izinto. Ngoba kaloku uhleli. Ube sokuthola isikhathi. Bese uthwala isikhathi. Ayifakame uyabangwa. Ngegama lenkosi. Bese uzuza isibalo. Ayakubizwa ke bona. Abafundi bam aba. Usengiyabizwa ukuba ungathwala isikhathi. Usengiyabizwa ukuba uhleli kakuhle. Bazalwane kukhona ukuhlala. Oh yes. Le tafile phansi benza kubonisa umhlaba. Yabona usiphokazi akahlelanga apha nosisi abahlelanga tu. Andingaphakami mna nje usiphokazi nosisi abahlelanga tu. Akandikhalaze usiphokazi andandawoyika akandikhalaze. Bobabini nosisi abandikhalaze abamince andande bayinqule. Kodwa come back ucheck uba kungapha ihlobo ahleli ngalo. Lahlukile lo hlobo usiphokazi ahleli ngalo. Praise God. Sithi ngabantu abazawuhlala singazi. Emveni kokuba besebethwala isiqhamo. Bahlale njengawo singazi. Besebethwala isiqhamo. Usiphoka soze sithwale isiqhamo phaa kusitulo. Nakusisa soze bahleli kabuhlungu. Bayoyika njalo bayoyikayo. Haleluya. Babathi igama lenkosi. Kodwa ahlalile abazalwane. Hey, understand that. Hayi, hayi, understand. Understand. Ayodwa nto ohlala ngaphambili sibhuku. Nam andirekisanga njengoba ndisemveni kwam nje. Ndinekhala. Njengoba ndisemveni kwam ndihle kabuhlungu. Bento lomoya le ibhuti ndibeke kule ndawo. Andimfuni umntu asemva kwam. Khahle nayo dadewethu. Sisesigqibezela sifana. Verse 9. Njengokuba wandithandayo, nam ndanithanda. Hlalani ke eluthandweni lwam. Sathandwa ngubawo nayo uYesu wasithanda. Hu. Ayini madoda. Sihlele eSouth Africa nje siyathandwa. ESouth Africa ikhohlakele kangakanani? Njengoko ubawo wandithandayo. Nam ndiyamthanda. Uyabona ke dala ngelaa xesha lethu sasisaphimisa sinca thina ke sikula age yophimisa. Hayi le age le kaWhatsApp noFacebook. Sasiphimisa thina iintombi wathi ukuzulungela uphimise. Wakwazi uthetha inyanga yonke okuthetha into enye. Inyanga iphele okuthetha ubeka le nto inye. Okuphindaphinda eli gama inyanga iphele. Angaba ingqina kaloku. Uyayazi le nto. Kwakufuneka ke umane uyi-ayina mzali wakho uyithetha ngolu hlobo izolo. Uthe ndiyakuthanda. Xa uphinda usidibana naye kwiveki elandelayo amehlo am ayarhawuzeleka. Awunothetha le nto ubuthetha kule veki kupheleyo. Yaphinda yadibana kwenye iveki. Andazi ke ndakhutshwa xa ndikubonayo. Uzama uyamqokelela. Ingqondo yakhe uyayiqokelela. Wenze kahle le ndlela ntombi. Uma kuyayihleka, uyayihleka, uyaqokelela ke. Washo bekhuthiwe izulu. Bandideske nje, ayi no bendikhohlakele. Kodwa umvisa into, yho wasike wangena nasemizwini yam. Hayi bendingamthandi qha usike wangena apha emizwini. Ngoba kaloku unendlela yowalungisa amagama akhe. Umntu unendlela embi kangakanani? Hayi mna unendlela yowalungisa amagama akhe. Ukuza kwatshoma, hayi nto umhlawumbe yintoni? Usike wawalungisa amagama akhe. Yabo, uyathathelelwa yile ntokazi. Usike wawalungisa amagama akhe. So ngamagama la akavunywanga umsimango qha kuvunywe ukulungiswa kwamagama. Ayalungiswa amagama. Hayi igama lenkosi. Haleluya. Kwakunjalo kwakulethi andazi ke kweli likathathaphu. Facebook. Khanike nje namba yakho. Le ntombi ke nayo iyahleka. Iyayifaka. Ewe, aja aja thatha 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 isigqibo. Thatha isigqibo. Wena basiphatha ibhabha la thatha isigqibo uyayifaka. Abantwana bethu. Kodwa saniphi isonisi. Noba ndihle noba ndiqhuba laa traka yam. Ndithatha amazolo. Oh, Jesus. Yeah. Noba ungandikhuphela umpu. Amazulu ayandithanda. Oh, hallelujah. Enye imini ndarhuqa ngomlenze msimama. Ndithe loo nesiso sikhulu i-steering nasi sihleli apha. Ndaqombelana ndaphuma kade apha ndalirhuqa ngomlenze. Ndithi yima bhuti, nditsho umntana kalantika angalihle. Yima bhuti, ndawuphuma. Yima bhuti, nditsho umntana angalihle. Ubambile umpu, imane ndinyolanyola. Yima bhuti, ndawuphuma. Ndibanjwa si-steering ngelo xesha. Umlenze uyahamba wona ngapha. Athi yena akandithandi kodwa amazulu yathandwa ekhaya ezulwini. Jesus. Yathandwa ekhaya ezulwini. Ukuba liyandithanda gcinani ndini bonke igama le funa mntanam ugqiba sibali ayazi kwenza phi iphuma eli ngo-one kwenza bayifuna ngo-three. Verse 10. Ukuba nithi niyigcine imithetho yam, hlalani eluthandweni lam, njengokuba mna ndayigcinayo imithetho uthando kaBawo. lakhe. Hayi, yimani bantwana, singama kanjani eli thando likabawo? Yimani bantwana, sukuhlala phantsi, singama kanjani eli thando likabawo? Eh, Nkosi yami. Khona ingoma ethi, uthando lukabawo luyamangaza, luyamanga, uthando lukabawo manga, oh luyamangaza, luyamanga, angeke sisuke eluthandweni lakhe. Ihlabathi alimazanga kumele nalilinganazi. Ihlabathi khalimfune kumele nani ningafuni. Abafundi bayathiywa lihlabathi, kodwa ukuba sike sahlala sathi imithetho kaBawo, sacela izinto besizuze liphiphela ukuba singasenza okufuna uBawo, ngoba sathandwa lizulu, uYesu wasithanda. Lithi iBhayibhile abehleli kwaba khona umbuzo ngoba ebheka umuntu wakhe emhlabeni. Lithi iBhayibhile waqala unyana womntu xa ikherubhi zijonga phantsi, laphakama izulu lamazulu, saphakamisa iqo esinamandla, saphakamisa iqo esingoyikiyo, yaphakama ingonyama yomndeni kaJuda, yathi ndikhona ukuze ndiyolimele lelizwe. Yayibona into eqhubeka, ndithuma mna Bawo, laphuma izulu. Ukuba siyamthanda uYesu, siyohlala sithanda uBawo. Praise God. UBawo noYesu noMoya Oyingcwele bamthuma. Ukuba uthe wagcina nje uthanda uYesu, uthando lwakho lujule, uyocela into. Awujomi aswaya emaqhikeni hayi aswa into ezilanyana. Kodwa engibhidayo xa bethandaza phaa usingisi uyathandaza. Ramahondindarandosundorundira. Kodwa loo nto ayithe aswa ntoni into insindiso. Kodwa uthethe into zemfundiso qha. Mandike izilwimi xa uzithetha usemaqhikeni xa useziyuni. Because uyababanjelwa apho, uzifaka noba zifuneki. Xa ubalekele entsindisweni uzifaka ngozingangeni ndawo. Nde athi cwaka abantu bamamele. Because bavale into yini le nto. Because abayazi. Once uqalise nje kuthiwa sicela ke, cela ke utata uMagoqo. Ndisaqala nje uba mandarandarandaranda abakafike babantu. Xamile. Baziba nje nabantu. Amen. Gqibeza abantwana sisi ndibenzele ingozi. Verse 11. Ezi zinto ndizithethile kuni ukuze uvuyo lwam luhlale kuni. Luthi novuyo lwenu luzaliseke. Yho. Uze novuyo lwenu luzaliseke. Samabalo. Yo. Thina singabobabalo. Yeah. Praise God. Nokudlula kwisimo esinjani. Thina singabobabalo. Ungobabalo noba le meko ujongene nayo ayidifike kule ndawo ifunayo. Because ikhona le ndawo ifunayo, qha ayifiki. Kodwa ungobabalo. Noba ungayijonga intshotshombe ukuthi akude kwakhiwe kodwa khawujonge imiphumela yalapha etyotyombeni. Jesus. Azikho izikhalo zalapha etyotyombeni. Ngoba uYesu waphumela etyotyombeni. Zasela eziphucukayo wavulela ityotyombe ukuze izulu lizalo. Le ndawo anamanayo kulapho ubutyebi bakho buhleli khona. Le ndawo ibona inanabisa kuyo kulapho ubutyebi bakho bugcinwe khona. Ayiselele ityotyombe kodwa ezulwini. Sibone apha lo. Alibonke igama leNkosi. Hambani ke maKristu amahle. Phumani nisazi into nye. Ukuba utyale into egameni lam ndiyakwenzela. Kodwa gcina le nto, hlalani kum. Nam ndihlale kum. Praise God. Eyona nto edinga kuThixo abazalwana sihlale kuYesu. Singenayo enye into. Sigcina uthando lwakhe. Singenayo enye into. Malibonke igama lenkosi. Noma ndathukwa ngohlaba thukwa ngalo ngoba siyathukwa ngendlela ngendlela kodwa ele libalulekileyo hlala. Jesus. Praise God. Hlala. Hlala. Isimo singakuvumeli. Hlala. Nyathela ngesizotha. Ithi chu tatam. Manje bathi inkosi. Ngoba kuyahlaleka sisanda kulo Thixo. Praise God. Singanazo impazamo kodwa kuyahlaleka. Yena kabani waba bekwenzeka ntoni kuzo kodwa kuyahlaleka. Uyaqhubekeka uthi oyidalayo egameni lam ndomenzela. Ukuba uyalithanda noba wandithanda, hlalani. Awuthiywa lilizwi. Hlalani bantakwethu. 2026. 2026. Khona indawo yohlala. Khona indawo yohlala. Igama likaYesu. Khona indawo yohlala igama likaYesu. Thank you, Jesus.